Hello Karbi Anglang, welcome back to my YouTube channel. Kicengsi kadokari Karbi arato ana phanta nidihin pending kansam kardom na pajiriglo kardom. Nongnam chitangklong Karbi lam kanarjan mate Karbi lam arjana long kache parjan nu theknai araje kimenai che parjan nu theknai abang phi ake hai pi kiron ingtipi. Alang li penang an Karbi lam arjan mate Karbi lam kanarjan long kache parjan pon do paniklo. Alang li kache parjan do lam kanarjan mate Karbi lam arjan do an lang ik me pik la pen ge kadokari Karbi arat do an setami alang li kache parjan nun do an Karbi lam arjan kela nikjing samik pe. Pini labang so video long bake nongnam chitang long Karbi lam kanarjan alo kache parjan nun theknai abang phu ake hai Prince rong hang alang litum bahini kache parjan pon do an Karbi lam kanarjan amen le ilitum chithan poneksena alang litum kache parjan pon penang an Karbi lam kanarjan do poniklo alang litum kache parjan pon do an Karbi lam kanarjan sitame lang ek me pipe alang litum bahini kache parjan pon lam kanarjan do an amen lake ne kamun thi bibeji Kanghon Amilur Lori Nerija Mahun Kilir Dodam Alingta Mong VP Nechithe Ne Kang Thui Ne Sengwe Lapen ke Malin Aningpe Nang litum alang litum bahini kache parjan pondo an Karbi lam kanarjan ang bong ben kolobang so lam kanarjan kelang si ning kating saming nailo komena long tok ponigra pachini ponigwek tha video lang misen pulote video phan like sibira video panta share ponigra lapuson dak tha video kelang poniglong wer japan nili tuma channel phan kang hon ben subscribe ponik pupusin ning che thelo tangte pinye video ke panik belo kardom